Chinchiná, corazón cafetero de Colombia, puerta de entrada al Triángulo del Café. El municipio de Chinchiná está ubicado al sur del departamento de Caldas. Limita por el norte con Manizales y Palestina, al sur con Santa Rosa de Cabal, al oriente con Villa María y al occidente con Marsella y Risaralda. A Chinchiná se llega a la altura del kilómetro 21 de la doble calzada Manizales-Armenia o Autopista del Café y por la troncal de Occidente que conecta a las ciudades de Medellín y Cali. El municipio fue fundado el 2 de abril de 1857 por los señores Candelario Rodríguez y Gregorio y Francisco Restrepo, en desarrollo del movimiento poblacional denominado Colonización Antioqueña. Su extensión territorial es de 112 kilómetros cuadrados. La temperatura promedio es de 21 grados centígrados y se estima que su población es superior a los 54.000 habitantes. En su territorio se cultiva uno de los mejores cafés para la exportación. En Chinchiná se ubican las plantaciones más tecnificadas para la producción del grano, así como las represas y plantas para la generación de energía eléctrica que abastecen del servicio a los departamentos de Caldas, Quindío y Risaralda. En el Parque de Bolívar, luce imponente la Iglesia Las Mercedes, donde reposa la imagen milagrosa del Señor Caído. Actualmente, el municipio de Chinchiná viene experimentando importantes cambios en el enfoque de su economía con el desarrollo del agroturismo, el ecoturismo y el turismo cultural y científico. Esta nueva coyuntura económica ha convertido tradicionales haciendas cafeteras en hostales, donde se muestra la tradición de la cultura cafetera y los visitantes pueden interactuar en el proceso de producción del café desde la siembra hasta la catación y degustación. En una de las más grandes y modernas instalaciones del mundo se produce el café liofilizado de Colombia, una iniciativa de la Federación Nacional de Cafeteros. La calidez de su gente, las excelentes condiciones ambientales y el aroma del mejor café del mundo hacen de Chinchiná un destino obligado e imposible de olvidar.